Kalau Ulang. enakan. Nyanyi bareng. Ayo. Terororet. Ulang. Ayo. Aku takut bangun manis, bapaknya panjang kumis, dicium bau amis. Buset, pelit amat yang meriah apa gitu. Terakhir coba tete totel ya, yang bang, langsung totel, gue aja kan enak gitu. Iya. Ya. Ya. Lu apa sih sentimen amat sih nacing? Apa ya? Kopi hitam. Oh iya, dan. Iya. Ulang. Buset. Bocah bener nih. Lu tahu kan, Bro? Hah? Lagu itu Tubi. Oh, tuh bahasa Inggris nih. Bahasa Inggris. Bisa lu bahasa Inggris? Bisa. Lah gua punya dua kuncinya di rumah dong. Kunci. Iya. Bagaimana Tubi? Itu bahasa Inggris nih. Nih. Lagu enak dah. Ayo. Lu dengerin nih. Lagu bahasa Inggris. Tubi-tubitan, euy. Tubi. Tenggol.